Kali ditujahnyo. Duit diambeknyo berapo? Itulah, betul, Pak. 500. 500. Iyo. 500, 500-an, ya kan? Duit ribuan galo. Jual makan ini ko, Jak? Iyo. Pecah ko. Jam pira kejadian? Jam 8. Jam 8 malam? Iyo. Posa iya? Iyo. Jadi siapa yang agang ini ko? Iyo, aku duduk di sano. Iyo, di karung itu. Alamnyo? Iyo. Ah, terus? Nah, terus diancamnyo. Nah, terus? Kas dulu kito. Dak galak, ujar tu aku ganggu wong idak. Dio tu mabuk? Mabuk. Ujar samo kamu. Jangan, jaku, ujar tu. Samo-samo tangan. Cangkum lehernyo. Gigitnyo. Nah. Dio tu nak minta duit awalnyo. Iyo. Kejar sano. Dak dapat lagi. Oh, lemah badannyo. Nah. Dah tuo. Jam berapo kejadiannyo? Jam 8. Jam 8 malam? Iyo. Oh, dio tu datang langsung ngajak tos. Iyo. Aku dak galak. Oh, ngamuk marah dio? Marah. Tujah ujinyo kamu. Oh, tujahnyo? Iyo. Diminta duit tu diambeknyo apo dirogohnyo dari kantong kamu? Kuambek tas kamu. Nah, tu pas diambeknyo. Digawaknyo lari. Nah, oh, itulah. Sudah nujah tu belari dio? Iyo. Kukejar, dak dapat lagi. Iyo, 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 iyo. Ya sudah, kito ngelapor ini ke Polresta. Pokoknyo jelas lah apo yang kejadian malam itu, jelas lah. Iyo. Agek dio ketangkap. Niku tinggal di pa niku, nah? Ini di pasar inilah, Pak. Mangkal lemahan api? Mangkal dulu nyiwo. Mak ini dak lagi, dak kesiwo aku. Nyari duit saro. Di bapuk Uyek tau sih, ya? Iyo, dak katik balak aku. Berapo jahitan jadi kamu tu? Duo aja tu. Duo jahitan? Iyo. Dalam dak uji dokter tadi? Idak. Idak dalam idak, ya? Iyo. Itu jahit pakai apo tu? Lading itu nujahnyo. Lading kecik, eh? Iyo. Dio tu nujah tu setelah ngebek duit apo sebelum ngebek duit? Sudah ditujahnyo, baru kau dipegangnyo. Kau begulung aku samo dio itu. Oh, kamu tu sempat berontak? Iyo, ingat di lading dio. Oh. Nah, baru nujah. Sudah nujah. Nujahnyo tu ambek duit dio? Kau dipegangnyo tas aku. Oh, dio tu ambek tas dulu berarti. Iyo. Iyo, baru. Iyo. Niku berontak, jadi ya ngeluarke pisau di sini. Iyo. Intinya ngelapor dulu kan. Iyo. Dak ngelapor, pacak ditindaklanjuti baru. Iyo. Kalau kamu dak ngelapor, ya dak biso. Makonyo aku suruh visum tadi. Iyo. Cuma sudah berobat, sudah visum. Nah, ini kan visum 350 ribu. Visum itu biasonyo gratis. Ado anggarannyo, cuman ya ado apo lah, yang penting visum lapor. Sudah ditindaklanjuti. Sampai nyampe kita. Iku kambing ado? Ya, kambing sing lubuk. Sing lubuk? Iyo. Waduh, ini ada. Iyo. Mangka keluarga api dia? Mangka. Oh, ini kan. Iyo. Sudah itu dak makan aku. Iyo. Jam 8. Sudah ngopi di bawah. Meluncur ke TKP. Siap berangkat. Situ harus respect dulu. Biar ado percayo masyarakat. Jauh TKP-nyo, 16 ini lah. Tahu kau kan alam itu? Enggak, kan enggak rayungnya. Tahu aku. Dengan siapa? Tahu tu siapa, Ewang. Tapi ada, tapi kau tahu, alam. Alam tahu dak? Enggak, alam enggak, enggak kira kan. Kira, tahu. Ada KTP? Duduk, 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 duduk. Bapak, bapak, apa begini ya? Nah, selain bapak, apa siapa lagi yang ada di sini malam ini? Nah, lain tetap. Iya, yang ada selain kamu, siapa lagi? Nah, nggak tahu. Tahu lah, yang lain. Tidak buat bantu, wong. Orang desa dekat sini siapa lagi? Ini Gopar ada, Gopar? Ada. Ada. Situ, dari situ. Ada, ada. Ada kemarin. Ada di situ. Ada kan? Nah, ada Gopar. Yang kapan ada Gopar? Di mana Gopar sekarang? Ini kan saya tahu kalau manggil itu dua tulah kamu. Ini kan tolong dia. Iya. Kejar apa alam yang ada? Hari kejar, hari kejar lah. Ya, apa, apa, apa ini bisa? Kamu duduk mana dulu? Pak, apa nama kamu ni? Ya, Abbas. Abbas, Abbas duduk di mana tu, Pak Abbas? Aku duduk di situ. Duduk di sini. Bukan, bukan. Aku ni Pak Abbas. Nah, kamu tu Alam, siapa tu? Ada tu? Ah, tadi, pas kamu. Mari. Kamu bisa berdua, bisa mandi. Waktu di sini. Dari awal, dari awal. Dari awal. Ulangi lagi, ulangi lagi. Ini Pak Abbas. Sabar, sabar. Kau duduk dulu, kau duduk. Nah, rokok, rokok, rokok dulu. Tidak merokok. Rokok, rokok. Din Hujan di mano? Sinilah. Di sini, Pak. Iya. Diam, diam, diam. Yang di tas ini, tasnya di mano? Tas di sana, di kamu? Iya. Di sana. Iya. Di sini apa, Pak? Baju. Baju, apa lagi? Duit. Duit. Berapa? 500. 500. Tas tu tas apa? Ada tahu tak? Malam. Iyo, kamu ado tapi memang ado nih bapak ini bicara. Ado kamu nyium, eh? Tapi ini minta tolong. Apa kejadian itu, Bang? Mak, oh, kejadiannya malam Sabtu, ya? Kemarin. Kemarin apa semalam? Malam Minggu kan. Iya. Apa? Oh, beda nih. Kemarin apa kemarin lagi? Kemarin. Nah, ini malam Minggu ya. Sabtu malam Minggu berarti. Kemarin, ya. Kalau sini ngomong malam Minggu kalau enggak. Malam Minggu. Kemarin kan? Kemarin malam kan? Heeh. Mati, ya. Ada, cuman itu nggak mati. Heeh. Bukan dia kayak langsung dulu. Iya. Alat tu dewekan ya? Sama-sama dewekan. Dewekan. Ini, dia kecil, dia kecil, Bang. Si Gopar mano? Tadi aku nyari Gopar. Iya, dulu. Cari tadi. Suruh kawan. Lah, ini. Kau cari Gopar di belakang. Panggil dulu, panggil. Panggil dulu. Selamat sore. Samo Mengapas, lagi ngopi. Agak mendingan dio, tapi masih nyeri katonyo. Kami makan dulu yo. Iya. Lo pas lo kuat ya? Iya. Lo lamun ya? Iya. Ya, mun kok bola ngomong. Iya, iya. Lo kok sakit kan? Lo kok mongot. Dia bangun. Nyeri. Iya, nyeri. Ada.